sembahyang batal atau ada sembahyang kita dimakan haram hukumnya. Nah, betapa lawan bian hintalo ayam, hintalo itik itu keluar di mana ya biasanya? Di burit ayam, di burit itik kelak. Kada di muntong ya kelak. Nah, biasanya di burit ayam, di burit itik tuh selain hintalo nampak keluar situ ya? Kotoran tahi behera. Kalau kotoran itu najis ya lah nyata. Tahi ayam najis. Tapi situ ada keluar hintalo. Belum tahu nabian hintalo itu najis sudah. Di dalamnya ada, di luarnya mutanajis. Ayam toh hintalo keluar dari kulitnya. Kita pemulaan melihat inya keluar hintalo nah liir hintalonya. Itu buritnya itu tempat keluar najis, otomatis hintalonya itu berikit najis di karungkongnya yang di luar tuh. Kemudian kering najisnya, lalu dijual di pasar, di warung-warung, lalu kita nukar hintalo sekilo, setengah kilo, imbang nukar. Biasanya di mana? Membuat di kulkas langsung. Ya Allah, ada yang disimpan di mana? Karena bila hendak menjarang hintalo atau hendak nyangai hintalo biasanya dipecah kalau adalah. Nah, waktu hendak memecah hintalo tak memecah. Sekalinya karungkongnya tuh pecah juga. Tak ompat juga yang masuk ke dalam yang hintalo yang sudah dipecah. Sedangkan karungkongnya tuh ada najis di luarnya. Maka najislah hintalo itu. Namun kita kada tahu atau kada menyadari, aduh kayak dibuang imam tadi nampas karungkong tadi, tapi sempat karungkongnya tadi masuk situ. Karena kada lihai memecah. Masuk lalu kita aduk, ya pakai peksen, pakai bawang, pakai tomat. Nah, sudah dinyalakan kompor, sudah minyak sudah dituangkan. Wah kita anu ini kita aduk kela. Makan apa? Makan hintalo nang bercampur najis. Hukumnya haram. Maka bila makan yang haram ini ya, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh daripada makan yang haram, maka neraka. Nah, kada sadar kita bisa selama ini. Kena tuh nang bakas sangaan dari minyak kita itu najis karena hintalonya tadi najis gara-gara karungkongnya yang ada di basuh. Nah, oleh karena itu ujar Tuhan guru kita, bila kita nukar hintalo buai akan ulah kita nukar hintalo. Ini penting nih, biar nih di dapur pasti ada hintalo, nukar hintalo basuh sampai ke rumah basuh. Nah, hendak menjarang tuh jangan langsung dijarang. Amun pian lah nukar hintalo di warung kada membasuh langsung dijarang buat dalam panci buat di banyu itu banyu itu najis. Kena kelawasan menjarang biasanya pecah loh hintalo itu banyu nang najis dalam panci masukkan ke dalam yang pecah tuh jadi najis yang di dalam tuh. Namunnya kada pecah ada najis bang ada masuk situ tapi lamun pecah tuh masuk banyu nang najis sebenarnya. Jadi selamatnya lah bila kita nukar hintalo sebelum kita menyanga, sebelum kita menjarang, basuh dulu. Membasuhnya pun caranya kayak apa? Jangan membasuh tuh kayak ini. Apa namanya? Sediakannya sudah dibaskom di banyu. Soalnya hintalonya dimasukkan ke situ. Hanya memasukkan sedikit itu najis. Kenapa? Najis mendatangi banyu yang kurang daripada 2 kulah itu banyunya najis. Nah jadi membasuhnya itu nang selamatnya buka keran air mengalir, tunggal putingan basuh. Apalagi biasanya di kerongkongnya ada berikit tahinya. Apalagi itik kan banyak tahi biasanya berikit. Nah bersihin tunggal putingan. Ambil ulang basuh ulang sekilo tuh bisa berapa ya 12 biji ke berapa. Nah basuh hendak ke kulkas basuh. Jangan membasuhnya tuh
apa namanya dibuat dalam baskom, banyunya kurang daripada 2 kula, lain biar membasuh di sungai, ayo haculok ke sungai. Sini jauh kalau basuh ke sungai ini. Iya, sumur tuh yang banyak sumurnya lebih daripada 2 kula ya Allah. Nah, amun susumuran halus ya kada kurang daripada. Nah, jadi ayo hak di sungai di sumur culuk ke situ. Tapi lamun di dalam baskom tuh jangan diculuk, itu najis mendatangi banyu nang kurang daripada najis. Banyu itu najis. Nah, jadi dibawa karena basuh. Ini penting boleh, penting. Nah, basuh wadah. Sudah dibasuh tuh biar aman lah sudah. Biar memakan lawan korong-korongnya boleh. Nakona menyangan lawan korong-korongnya dirambok di situ. Ya sudah hilang dah. Mutan najis itu artinya benda nang karena najis, tapi bila dibuangi dan dibasuh dengan air hilang najisnya. Nang kayak kopi luwak lah. Apa itu luwak? Luwak itu binatang musang. Ada orang berisi kebun kopi banyak supaya nyaman menyeleksi, memilih mana kopi nang patut dipanen. Biasanya musang tuh bisa memilih. Musang tuh makan kopi nang sudah masak aja. Nang ada masak dia makannya lapas itu luwak atau musang tadi berapa 5 ekor misalnya. Nah, ini makan kopi atau yuk musang. Nah, jadi nang dimakannya itu daging buahnya itu, adapun nang jadi kopi itu biasanya apa? Itu bijinya dimakannya, lokal dimakannya. Besok hari ada kita bertompok tahinya tak? Nah, tahi musang tak? Nah, kita pilih tahinya tuh, lalu kita basuh. Ada biginya itu kan hancur. Biginya tuh kan tahinya tadi itu karena najis. Tapi kalau dibersihkan hilang najisnya. Dibersihkan dengan air, ujung-ujung membersihkannya nih. Lalu ada kopinya, biji kopinya, nah itu kena dijamu, ditutup lalu jadi kopi, lebihan minum biasanya. Nah itu mutan najis, benda nang karena najis masuk ke dalam awak musang jadi tahinya, tapi kalau dibersihkan itu jadi suci. Nah kayak itu. Nah itu. Jadi hati-hati juga kita masalah najis ya. Nah, kemudian lagi yang hendak disampaikan kepada kita berataan. Pian biasanya bertapas pakai mesin cuci kah di rumah? Rata-rata ini dinyamanakan Tuhan dah mesin cuci, tinggal putar aja. Nah, di mesin cuci itu kayaknya biarlah kalau kita penuhkan airnya itu kan sampai 2 kula. 2 kula itu 216 liter. Artinya bila kita telah bata tapas nang baju